baca minggu nyang ka likot jih tentang masalah hal ihwal geutanyoe manusia nyang beriman, bagaimana sikap geutanyoe manusia nyang leubeh seulamat, artinya sikap nyang paleng adil dengan segala hal bak tahadapi permasalahan dunia, supaya lé geutanyoe dunia beuseulamat, keumatian geutanyoe bèk membawa keupada fitnah, dan juga akhirat geutanyoe bèk jeuet keupada malapetaka bagi pribadi geutanyoe. Jadi, kiban hai bagi geutanyoe cara tahadapi, tapeutimang droe teuh, tapeutimang keuluwarga teuh, tapeutimang ikhwan geutanyoe, syedara-syedara geutanyoe nyang tinggai sapat deungon geutanyoe, dan menghadapi persoalan geutanyoe deungon masyarakat umum, leubeh-leubeh lagèe nyang teujadi bak masa-masa lawét nyoe. Cuma watèe tabeuet geutanyoe minggu nyang ka likot jih gohlom trok corona. Hah? Dah hana tateupeue lé geutanyoe na corona nyoe. Rupa-rupanya, meunyoe geutanyoe taikuti di ateueh peue mantong nyang ka lheueh neubri lé Allah, artinya nyang ka lheueh neuteukeudi lé Allah hana geupeugah bak geutanyoe, dan bahkan neupeuna ata nyan lé Allah, seutuju hana seutuju geutanyoe, ata nyan teutap teujadi. Maka di sinilah nilai iman dan tawakal geutanyoe, ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang Islam, bagaimana cara nyang leubeh lumpang tanyoe beuseulamat, ureuëng laén bék meuganggu, tanyoe beuaman, ureuëng laén pih beuaman deungon keuadaan geutanyoe. Karena meunoe peugah. Dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala neupeugah bak geutanyoe, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa, wa zinatun, wa tafakhuru bainakum, wa takatsuru fil amwali wal aulad. Kamasalil ghaitsin a'jabal kuffar nabatuhu tsumma yahiju fatarahu musfarra tsumma yakunu hutaman wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratu minallah wa ridwanu wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kalimat "wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur" dalam Al-Qur'an na padum-padum goe geuseubut. Cuman geutanyoe sendiri nyang tinggai dalam dunia nyoe, dunia nyang na bak geutanyoe, meunyoe salah tamuphom, keuneulheueh buet donya dan akhirat han. Nyoe keuh nyoe geupeugah tanyoe beubijak, dan han bijak geutanyoe meunyoe hana tamuphom atoran. Ya. Jadi, persoalan nyang teujadi bagi geutanyoe, peue keuh na peunyakét nyoe, hana peunyakét nyoe, nyang jeulaih dalam dunia nyoe hana lewat daripada masalah. Nyoe ilée. Beutamuphom lé geutanyoe, tanyoe hana lewat daripada cobaan apapun. Makin gét tameuiman, makin rayeuk cobaan geujok lé Allah. Dan teuntang peukara cobaan nyang geujok lé Allah Taala keu geutanyoe, kon uroe nyoe mantong. Kon watée geutanyoe ka trok keunoe dalam dunia nyoe tok. Óh lheueh nyan, Awai-awai sigohlom trok tanyoe dalam dunia nyoe, cobaan nyoe juga na. Dan setelah kematian geutanyoe mantong na cobaan. Artinya masih belum selesai. Ka trok uroe kiamat, gohlom selesai. Jadi trok uroe kiamat, peue ka beres? Hana cit, pakon? Hai masalah, masalah peue laén lom. Watée trok uroe kiamat teungoh ka na mizan, ka geutimang amai. Óh lheueh nyan trok uroe kiamat, ka na hisab. Ka geupareksa dum na keujahatan geutanyoe, padum droe na ureuëng meuilanya ngon geutanyoe, padum droe na ureuëng nyang tatulông lé geutanyoe, soe nyang na meumasalah ngon geutanyoe, nyan geukheun hisab. Geubareuteun lé Allah Taala peurbuatan dalam dunia, di uroe kiamat geubalah. Uroe nyoe hana huköm meuteue, kareuna donya lagée nyoe, Allah Taala na huköm droe geuh. Dan setelah itu, geutanyoe berhadapan dengan penentuan yang terakhir. Sampai neupeugah lé Allah, "Tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Kullu nafsin zaiqatul maut." Ka maté, ka, preh siat. Peue preh siat, "Innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Sebahagian terbalas di alam barzah, sebahagiannya lagi akan kamu nantikan, akan kamu dapatkan. Nantilah sesaat, uroe kiamat ata nyan na. Faman zuhziha 'anin nar, watée ka selesai mandum ata nyan, tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, balasan gét ngon brok uroe kiamat geubalah lé Allah. Kiban cara neubalah? Neuyue jak ateueh tutoe sigoe teupeu. Faman zuhziha 'anin nar, siapa yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, selanjutnya masuk dalam syurga. Faqad faz. Seulamat droe. Seulamat ngon hana seulamat nyan uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe, inoe lam dunia nyoe lé geutanyoe, kita sedang berlomba. Nyoe beumuphom. Beumuphom tanyoe nyang na lam dunia nyoe, Allah Taala sedang menyediakan satu sayembara besar. Siapa pun boleh ikut. Ureuëng nyang na dalam dunia nyoe, kaya, miskin, tuha, muda, inong, agam, silahkan ikut. Keu soe geubuka perlombaan nyoe lé Allah Taala? Kepada ureuëng-ureuëng yang ingin ikut perlombaan. Tidak mengikuti perlombaan, maka hidupmu sia-sia. Untuk ikut perlombaan, na syarat. Nah, ya awak kah nyang main bola boha. Jadi, beuna daftar klub lah. Nah, putra nan klub geutanyoe, soe-soe nan pemain geutanyoe. Nah, soe manajer. Nah, soe toke. Nah, meunyoe hai meunyoe tadi ka main, nyan itu tim bola, bukan ya bila mujur. Nah, tapi meunyoe tamain bola bak lapangan nyang ka lheueh, ha, nyang ka lheueh na surat izin. Lapangan besar, nyan data. Data soe-soe teuma, oleh ka jok kartu lah. Ha, memang lagée main bola thai sampoe aja jih. Hana bloe keureutih jeuet di jada teuang. Tambah likot, ada likot ini hana buah, hana tok jok keureutih. Ha. Tetapi aturan main beusah. Putra sah na laporan. Meunan cit geutanyoe taikot perlombaan nyang teungoh neupeuna lé Allah. Dan nyoe geutanyoe sedang berlomba. Nah, soe nyang meunang, soe nyang talo, soe nyang le poin. Cuman nyang lagak, perlombaan nyang neupeugét lé Allah, tidak ada istilah menjegal kawan seiring, menggunting dalam lipatan. Dan hana meudoa beutalo gob. Ureuëng meudoa beutalo gob nyan jih ka talo. Maka cocok lagée tapeugét lomba jameun nyoe bak lapangan. Main bola saboh prip. Saboh prip bola, saboh prip ureuëng. Prip bola bak juri bola, prip ureuëng bak lôn. Mana dalam buat peugét lah. Ha, kiban prip ureuëng nyang chet-chet gatéh gob, nyang hana main tapi geumeuninggai. Pemain terbaik yang menjaga kehormatan ureuëng laén. Soe nyang cok nilai terbaik, pemain terbaik nyang soe? Nyang cok. Bola keuneuk masôk hana jadi sipak, pakon malée gob. Berarti tanyoe na jaga kemaslahatan kawan, bék malée. Ha. Man ék na ureuëng ikot? Hana ureueng ikot, mata lôn peugah hana soe ikot, ata Allah Taala peugah, beurangkat. Dan nyan kheun-kheun keu gob. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Allah, "Aku ciptakan dirimu dalam dunia, kamu tahu siapa Aku," kata Allah. Bèk hana meukato soe Allah pih. Soe Allah. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Akulah Tuhanmu, Akulah yang menciptakan semua yang ada, dan Aku pula yang menciptakan kematian. Aku juga yang menciptakan kehidupan. Kenapa ada kematian? Kenapa ada kehidupan? Antara hidup dengan mati, mati dengan hidup. Peue hikmah? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aku sedang menjadikan satu perlombaan antara kalian. Semoga di antara kalian ada yang mendapatkan piala. Berlombalah. Peue taikot perlombaan, peue skill geutanyoe. Skill masing-masing. Oi, tanyoe na péng. Oh, ci ikot permainan, permainan péng. Na perlombaan, meuleu-leu péng, ngon péng nyan pih jeuet ikot. Ureueng gasien ikot ngon gasien, ureueng capiek ikot ngon capiek, ureueng buta ikot ngon buta. Sabab geupeubebas lé Allah Taala. Dengan syarat kamu beriman. Dengan syarat Islam, iman, maka silahkan ikut. Meunyoe teukeudi na kafé ataupun na ureueng nyang hana meuiman, ia ikut perlombaan nyoe, jeuet, jeuet. Na meunang? Hana. Garéh finish trok. Ada awai trok jih nanti. Pakon? Hana terdaftar. Ahsanu amala. Semoga di antara kamu ada yang mendapatkan nilai terbaik. Soe nyang meunang? Nyang paleng gét amai, jatah ikot, kabéh permainan, soe nyang paleng gét amalan kebaikan, maka kamulah tuwafauna ujurakum yaumal qiyamah. Di saat disempurnakan amalmu, maka kamu dibebaskan daripada api neraka, selanjutnya masuk dalam surga. Adakah akan lewat? Nyoe sabe tatanyong. Adakah ék lewat geutanyoe? Nyoe meunoe-meunoe hi teuh. Nah, taloe bak ceureumen, bèk lôn gob. Nah, bèk trép cok ceureumen, na ka eu kah droe. Nah, nyoe kah hana roh, ho. Kon geutanyoe nyang bri keuputosan, nyang yue prip hini tho, Malik Muhammad. Nyang tukang kalon seukor geutanyoe tho, Mungkar Nakir. Nyang kubri buet ata nyan mandum, pat. Uroe kiamat singoh bak droe geuh Allah Taala. Lewat tak lewat, ketentuannya adalah dunia. Nyoe donya nyoe keuh nyang menjadi teumpat arena perlombaan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Siapa yang tenggelam dengan permainan dunia, maka kamu itu tidak akan pernah menjadi pemenang selama-lamanya. Siapa yang tenggelam dengan permainan dunia, artinya terlena, abéh masa geutanyoe dengan tawét-wét lam donya nyoe, hana tareumpok ikot perlombaan, tadaftar na. Iman ngon Islam nyan pendaftaran bagi geutanyoe. Dan kita tidak berhak menilai orang lain. Dan bèk takheun. Makanya ada orang lain ya. Aja mun kau bekat jak, nyoe bekat jak kah. Cok. Ha, saya ka trok corona ka beuet. Ha. Ha, hana kheun-kheun keu gob. Maka hana kheun-kheun keu gob. Meunyoe takheun keu gob, ata tanyoe jak beuet jameun, cok gob. Ha, jadi nyang hana-hana jak beurukon, nyoe siat treuk cit na judul baru. Ha, sabab nyoe beuet ka taék, nyoe teungoh lôn seumeubeuet, lôn surah, awak kah treuk na surah droe keuh. Ha, nyan ka deungoe, nyang klo keuh. Ha, nyan si ka peurunoe keu soe kheun, soe teungoh kheun. Ha, nyang hai-hai kheun cok handai awak. Ha, nyan. Nyan si ka mangat geutanyoe. Nyang bèk takheun bak gob, nyan na ka deungoe bèk klo keuh. Nyang ka lôn peugah nyan pa amai geuh. Malam nyoe ureueng ka jak, ka nyan ka beurukon ka kujak. Nyan meunyoe lagèe nyan takheun keu gob, geutanyoe hana si malam nyoe phon. Pakon? Berarti kita iri. Kita merasa lebih baik daripada orang lain. Nyan geupeucat lé Allah. Jadi, permainan nyang geupeugah lé Allah Taala beutôi-beutôi steril. Dan nyang paleng bagah meunang, nyang tem peumeunang gob. Tanyoe keuneuk meunang, hana teutueng meunang deh, nyang cok ukah. Kiban maksud? Nyan bèk salah kacok kesimpulan tu. Oh, meunan-meunan, minggu keu ka beurokah nyang dah. Sabab geupeugah surah malam jih, soe-soe nyang bi keumeunangan keu gob, nyan berarti tanyoe meunang cit. Kon meunan po. Artinya, kita ridha terhadap kebutuhan orang lain. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe tajipahami bacut keu masalah persoalan udeb tanyoe dalam dunia nyoe, apalagi dalam masa-masa uroe nyoe. Tanyoe ka baroe jih ka tapeugah. Jadi, seulama tabeuet kitab nyang mulia nyoe siat dari uroe nyan, tacuba geutanyoe memahami keubutuhan geutanyoe keu di dunia. Dan Allah Taala hana geutham geutanyoe. Bèk piléh geutanyoe terlalu berlomba untuk mengambil akhirat dan lupa kita mengambil bahagian nyang na dalam dunia. Sabab gèt akhirat ngon gèt dunia. Gèt akhirat ngon sabab gèt donya bak geutanyoe. Artinya, meunurot donya geutanyoe, nyan keuh meunan akhirat ringan. Arti jih peue? Ék sadub pahala ureueng peugèt keu meuseujid saboh sidroe deungon pahala ureueng geupeugèt masjid ramé-ramé. Ha. Teuntèe saja le pahala ureueng geupeugèt keu meuseujid saboh sidroe geuh meunyoe ikhlaih geuh. Pakon hana sadub? Karena ureueng jih leubeh le korban. Ureueng jih leubeh le geukorbankan harta dibandingkan dengan geutanyoe. Adakah orang yang telah bersedekah ala kadar, dia itu hina? Tidak juga. Kenapa? Karena nilainya kon bak le ngon dit. Nilai adalah keikhlasan. Meunyoe berbicara nilai keikhlasan, saban bak Allah. Cuman teungoh uroe kiamat, jatah na maséng-maséng. I'lamu, neupeugah lé Allah. Wahai hamba Lôn, hai manusia nyang tinggai keu dalam dunia, tahukah kalian hakikat dunia itu? Nyoe dubnoe ka umu geutanyoe, ka rayeuk-rayeuk tanyoe dalam dunia nyoe, bahkan na nyang karab tawoe bak Allah Taala. Lé geutanyoe, artinya ajai nyan hana tatujan, na trok, meunyoe ka jatak, meunyoe ka trok udeb, berarti tinggai preh maté lagèe. Hana meucih tuha. Nyoe uroe nyoe tanyoe ka lahé u dunia dan ka rayeuk teuh, ka lheueh takalon bacut-bacut sapeue. Berarti tinggai geutanyoe melihat ataupun merasakan kapan datangnya kematian. Nyoe sagai. Na di antara geutanyoe meudonya hana tateubiet. Tanyoe tapike jak lam donya nyoe, amé bet-bet. Tanyoe tapike jak lam donya nyoe, sekedar na taseumayang limong watèe, ka jeuet. Ataupun lé geutanyoe tinggai lam donya nyoe sekedar geutanyoe numpang lewat. Sehingga segala sesuatu cuek bak geutanyoe. Makanya Allah Taala neubri pemahaman keu geutanyoe. Nyoe tabeuet malam nyoe kan, meunoe jeuet takira. Ngon tabeuet malam nyoe, oh, geude duek. Pak Gadu, Pak Gadu itu kan? Ha? Oh, gét. Beutimang, ha? Ha, nyoe surah kon kawak nyoe keu kahon berarti. Ha. Ka. Jadi meunoe. Lé geutanyoe, ha, tatinggai dalam dunia nyoe, nyang peureulèe tamuphom lé geutanyoe, kon meunoe sabe-sabe. Jadi, nyang neupeugah lé Allah Taala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapa tahu kadang besok pagi kita telah tiada. Nyoe nyang geuyue niet sabe-sabe. Jadi, udeb geutanyoe malam nyoe, jadikan kehidupan ini adalah kehidupan yang terakhir bagi geutanyoe. Karena kenapa? Besok pagi belum tentu kita masih hidup. Nyoe na corona, hana corona, hana urusan. Surah lagèe nyoe ka uroe nyoe. Ka dari phon tabeuet nyoe tapeugah. Gohlom teudong balèe nyoe ka lagèe nyoe tapeugah. Bukan karena besok dalam selama ini, dalam lawét-lawét nyoe, na corona, hana urusan ngon corona. Corona nyan na, peue laén pih na. Malam nyoe teungoh musém corona. Kadang ukeue nyoe kon corona, kadang virus corona. Sabab awai-awai boh nan. Ha, gaya geutanyoe, putra tinggai pakat boh nan. Kan nyan uroe nyoe masalah. Nyang neupeugah lé Allah Taala, jadikan hidupmu itu selalu saja, jadikan Selalu hidupmu jangan sampai sia-sia. Ayyukum ahsanu amala. Jadi bèk rugoe, ha? Nyoe malam nyoe, tanyoe nyang ka tajak keunoe, nyang ka geubri keuseumpatan lé Allah untuk tajak malam nyoe, tajak taék beuet, tajak duek-duek daripada taboh-boh watèe pat laén, nyoe malam nyoe. Ka tajak. Ka taduek. Niet mantong bak Allah. Ya Allah, kalau seandainya malam nyoe lôn neucok pulang, ya Allah, jadikan ini amalan, amalan yang terakhir bagi diri lôn, dan inilah, ya Allah, kesempatan lôn untuk berbuat amal kebaikan. Oh, singoh beungoh mantong udép teuh. Nyan udép singoh beungoh nyan, jadikan udép yang terakhir. Inilah cara-cara orang dahulu, para ulama yang saleh-saleh, para ulama sufi-sufi, tidak pernah sia-sia, sedetik pun tidak mereka sia-siakan kehidupan, kesempatan udép dalam dunia. Tanyoe hai ka keubacut-bacut. Nyang bèk hana bèk ôk. Nyoe ka tajak beuet. Malam singoh ék na ék talumpok beuet lom. Reuncana na trok lom teuntèe. Kadang meurumpok ngon malaikat maut. Dan ata nyan sabe na. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mandum maté na jatah. Allah Taala ka lheueh geupeugah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meusideutik hana geubri seuet lé Allah. Kapan jatah geutanyoe maté, hana meutrét, hana meuiseut. Bak seuet. Reuncana plueng bak maté, hana cerita. Kenapa? Karena kematian adalah ciptaan. Kiban ka neuk li lé geutanyoe memang ka lheueh geucipta lé Allah. Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Innal mautal ladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan bermimpi lari daripada kematian. Karena kematianlah yang mendekati kalian. Kan geutanyoe, geutanyoe tapeujiôh droe ngon maté. Maté peutoe droe ngon geutanyoe. Man tugaih geutanyoe peue? Peugöt persiapan. Apalagi nyoe keadaan nyang terjadi lawét nyoe. Hai lom silapeh meunoe, idroe peugöt corona. Maka awak ka jai keu gaéb, eh? Dapat teumpat duek paléng dekat. Ha, untuk tiga tidak duek pakai kupi, peue lah. Mama tidak kali deh. Kiban ni leka lam dunia nyoe. Idroe pun nama je corona je tapi, tapi kena mureueng. Ha, maksud teukeudi nyan na ka batat-batat lom ureueng ka icubiet lé corona siat. Ha, icukeh-cukeh ureueng bèk meuninggai. Cukeh-cukeh na beurecen-beurecen na meulhèe uroe, puléh lom. Sabab meunoe, iya keudeh. Hai Jumaat baroe lôn peugah, khutubah baroe meureudu. Ha, lôn peugah bak ureueng nyoe ramé-ramé. Sama ngon tapeugah jih nyoe, sabab bahasa na tabalek-balek. Nak meuteue teukeudi lé pemerintah pusat sampai trok u desa, sama seruan hari ini mengajak orang untuk menjauhi diri daripada neraka, hana trok corona. Nak meuyakin tapeusiblah droe watèe bak apui nuraka, dub tapeusiblah bak corona mantong ka, hana tamong nuraka. Mantong ka. Göt corona, göt na corona peue na? Göt na. Seumeujid tanyoe meugah-meugah baroe, rhah han göt. Gohlom na lam sejarah. Meuboh santreuk ka payah dapat rhah. Kok jai ureueng. Maka malaikat maut dah beri ka jurong. Rata simpang peuet na malaikat maut. Rata na, rata simpang lhèe. Olehnya, sebetul jih gaya hidup nyang kayak lagèe nyoe, gaya hidup lagèe uroe nyoe, ka lheueh geuyue dalam kitab, ka lheueh geuyue dalam Al-Quran. Kita jangan terlalu dekat. Meunyoe lam kitab teuh geupeugah, hanjeuet mupat, nyang nan ureueng mupat duek toe-toe. Uroe nyoe timbang peraturan, duek jiôh-jiôh, até tamupat. Ha, meuduek toe-toe, na corona bak teungoh. Sehingga ureueng jareuk. Ini adalah jawaban Allah. Le hikmah di balik daripada corona ini. Peue lé tujuan corona nyoe? Corona nyoe tentara Allah. Akui. Dengan kekuatan Allah, maka tidak ada kekuatan yang sanggup mengalahkan. Panik ureueng. Nyang uroe nyoe macam dituléh status bak Facebook, bak medsos nyan macam-macam status. Kalau seandainya deuh taeu nampak apui nuraka, langsong deuh lagée deuh keunong corona, nyoe ureuëng lam donya nyoe kon masker nyang ija. Peue cit yak tôb obat. Uroe nyoe han sép masker. Mandum tôb idong. Idong dok, tôb teuhah. Gurang. Itu apa tidak zaman now kan? Mata-mata stres tu. Nanti kita ni empu je, dia pungo warai. Ataupun jawai, ada kala dipegang jawai. Idong geutôb ulée teuhah. Pakon geutôb idong? Bék keunong corona. Mang keunong korela ya pih lagi. Na nuraka ya pih, ha? Rupanya jawaban paling singkat, semua orang takut dengan kematian. Kenapa engkau terlalu takut dengan kematian, sedangkan engkau tidak pernah merasa ngeri dengan api neraka? Dan hana peureulée ya maté, kan ka lheueh tabeuet, ka sabe-sabe tabeuet. Setelah até na beuet, amé teukeudi na tinoe dayah, na mandum, na lôn, até tabeuet malam minggu, até nyang ka likot, nyang ka lheueh tabeuet bab kematian. Jangan pernah ingin lari daripada kematian. Kalau kamu benar-benar takut dengan kematian, berarti kita bodoh. Orang beriman, orang yang tak takut terhadap kematian. Kenapa? Kematianlah yang mendekatkan geutanyoe kepada Allah. Ngon maté jeuet tatamong dalam syeuruga, Teungku. Meunyoe hana maté, hana tamong dalam syeuruga. Dan deungon maté kheueh geutanyoe meurumpok nikmat yang sebenar-benarnya. Kalau maté tanyoe seulama iman. Maka dalam hal nyoe, nyoe bék stres tanyoe. Ada hikmah. Dalam Islam na peraturan, hai syedara meutuwah, uzlah. Apa itu uzlah? Menterasingkan diri daripada manusia. Pajan geuyue uzlah? Ka barô jih. Nyan keuh jeuet di Aceh, di Asia, di Indonesia khususnya, le pesantren. Nyoe pesantren nyoe guha-guha modern. Meunyoe ureuëng jameun masa aulia tujoh, nyan geujak plueng dalam guha, geupeujiôh droe geujak éh lam guha. Pakon? Bék pinong, bék keunong virus murtad. Virus syirik daripada corona, leubeh bahaya daripada corona. Aulia tujoh geuplueng daripada Raja Dikyanus karena Dikyanus memerintahkan rakyatnya menyembah matahari. Ada tujuh pemuda bersembunyi-sembunyi di tengah malam, lari daripada keramaian, menuju ke padang, ke dalam rimba yang sangat jauh daripada jangkauan manusia. Tujuan ureuëng nyan peue? Bék jirumpok lé raja. Hana ya geuteurimong. Yang penting, bék gadôh iman. Geutanyoe geuyue hijrah dalam Islam. Dalam Islam peraturan hijrah ka jameun kon. Dari masa-masa nabi-nabi awai na hijrah, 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 hijrah. Trok bak Nabi Muhammad na hijrah. Lé nek-nek geutanyoe ka lheueh geuteumiké kiban cara geupeuseulamat generasi geuh. Bék sampai aneuk cucoe geugadôh iman, maka geupeugötlah dayah. Keupeue dayah? Sebagai guha modern. Teumpat geukeubah aneuk, teumpat geutitép aneuk. Nak seulamat aneuk gobnyan daripada fitnah dunia. Karena Nabi ka lheueh geupeugah, kalau dunia sudah tidak lagi mendukung terhadap ibadat, maka beruzlahlah. Nyoe uroe nyoe geupaksa lé Allah Taala meugeulak. Isolasi. Ha? Nyan bahasa awak nyoe. Óh lheueh nyan, meunyoe han sép ngon isolasi diri, ipaksa memutuskan mata rantai. Maka keu geutanyoe ureuëng meuiman uroe nyoe ka jeuet mulai. Nyoe uroe nyoe ka geujok lé Allah Taala, tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam, ka geujok keuseumpatan. Ka geupaksa lé Allah Taala untuk peujiôh droe dari trok peunyakét nyoe, ci syedara meutuwah mulai hidup baru, hidup yang lebih selamat. Nyoe hana duek-duek bak keudè kupi, nyoe tajak bak keudè kupi, bloe kupi lam plastik, beudôh woe lom, lagèe masa prang Jepang lom. Nyoe até ka aman, ka ipeugah status ka aman, alhamdulillah, meuteue nyoe corona nyoe ka ibeurangkat, teuntra ka seuleusai. Tugaih nyoe teungoh operasi militer, nyoe darurat, darurat corona. Nyoe hana jak turi padé-padé kawé, sép mai laju. Ha, na jak turi peue keuh nyoe geutanyoe, peue pulan, peue pulen. Dah hana peureulée jak peuteubiet bahasa ulok-ulok. Na aneuk manyak mumang teulat geukoh taloe pusat baroe that. Ai peugah haba jih, "Oh, alah pupu, kamoe nyoe ureueng Aceh hana jeuet keu corona, peunyakét kamoe cirét kon corona." Jadi, ka tadeungoe su jih bah tameuthom, ya, ada koi iklim lem teuga. Nyan keuh jeuet al-jahlu jasur geupeugah, orang bodoh itu berani. Kan beuhe ngon corona ngku, han jeuet peubeuhe droe deungon ciptaan Allah. Tanyoe ureueng yö keu Allah, tanyoe ureueng beriman keu Allah, berarti meuiman keu Rasulullah. Taat keu Allah, taat keu Nabi, taat keu Nabi, taat bak pemerintah yang dianggap, yang diberi perintah untuk menyelamatkan umat manusia. Siapa pun dia, tanyoe hana peureulée teupeu. Kan iya deungon corona, kan iya pemerintah. Allah Taala geubri perintah, "Atiullah." Na gata deungoe tiep uroe Jumat. "Ya ayyuhan nas, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum la'allakum tuflihun." Wahai orang yang beriman, takutilah kepada Allah, taatlah kepada Allah, taat kepada Rasulillah, taatilah peraturan para pemimpinmu yang mengarahkan dirimu dalam kebaikan. Taat keu pemerintah, taat keu Nabi, taat, hana taat keu pemerintah. Meuikat teungku. Keu leumbut hana taat keu Allah. Masa lagée keuceurita uroe nyoe. Hai memang geutanyoe ka na teuh, beuet peue lom geutanyoe masa ureueng tinggai jini nyoe. Dum dayang. Gurée-gurée geutanyoe si ureueng-ureueng peugah keu gob duek. Ubé-bé raya gurée-gurée geutanyoe. Jini nyang saman langa. Ulée glé. Bireuen tapeugah laju. Bireuen ngon Pidie Jaya. Dan meunan cit daerah-daerah Aceh, daerah-daerah laén nyang na di Aceh. Dari jameun-jameun memberikan solusi. Cuman, tanyoe ureueng Aceh lewat beuhe. Na tungang droe di tanyoe. Meunyoe kon ngon geutanyoe lawan, Beulanda hana talôi. Salah jajah hai bangai. Inong droe laén hana jiteumiké untuk ijajah Aceh. I Beulanda ipike até buet jih. Hana ikalon Portugis payah wong lôn kolom. Ayo bak wong, na keubah sidroe. Deungoe jak peusoe, jak peusoe keu Jepang. Nyang keu nyan na haba bak ureueng jameun, bèk kajak mayang keunong ngon ureueng Aceh, bèk kapiôh-piôh kamoe. Dubna na beuhe ureueng Aceh, moto tang ngon parang geupreh. Maka ilham. Hana ilham. Ngon kuljan. Na keukuatan droe. Ha, cuman lé geutanyoe, bèk tajak peusaban tanyoe ngon nèk teuh. Hai. Hai, kudeungoe bak bangai teuh. Ha, mungken teukeudi kan nyan teuka kupiôh hana kupeugah-peugah sapeue, nyan kan nyoe. Nyan ureueng droe ureueng meurusan ngon lôn. Wih, tak peugah. Ha. Ka, hai, hana macam lôn adak ngon gurèe-gurèe laén. Ha, ngon syedara-syedara nyang laén, saban. Teuh tapeugah. Oh, tapiké, ya. Tapiké keu corona. Ureueng jameun ngon kunja keudeh. Boh ka, ureueng jameun na geulit kunja. Awak kah beulunggoe na kajak ka kheun. Igob na ikheun kunja. Ibeudôh tangon geuplueng droe keudeh. Sampai dia hana takheun. Itangon nyan teukalét, ijak mita aman, payah aman. Nampak? Itu nyang na ubu, nyang ureueng Aceh na kunja, nyang kheun gob. Ayo, dah. Allah Tuhan. Ini akhir zaman namanya. Nyoe fitnah, syedara meutuah. Sama-sama geutanyoe maklumi, ini fitnah. Allah neupeugah, "I'lamu." Ketahui olehmu, wahai manusia, annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa. Sesungguhnya benar apa adanya, kata Allah. Hakikat dunia itu, hakikat kehidupan dunia hanyalah permainan dan kesenangan semata-mata, wa zinatun, dan dunia ini sekedar hiasan yang tidak abadi, dan selanjutnya, wa tafakhur bainakum, bermegah-megah di antara kamu, Wat takasur fil amwal wal aulad. Dan udeb lam donya, putra tugaih udeb lam donya. Wat takasur fil amwal, meuleu-leu péng geupike lé ureueng. Wal aulad, meuleu-leu aneuk. Sabab dua macam lam donya nyoe, ureueng le péng hana le aneuk, ureueng le aneuk hana le péng. Nyan kaya mandua, na kaya ngon aneuk miet, na kaya ngon péng. Ureueng lewat le péng, nyan hana aneuk miet geuh. Dan hana geubri mandum lé Allah. Udeb lam donya nyoe mumbong-bong. Nyan hakikat udeb lam donya bagi ureueng nyang kureueng iman. Bagi ureueng nyang kureueng peumahaman teuntang agama. Allah ka lheueh neupeugah, tanyoe na tajak beuet, tanyoe muphom dari nèk-nèk teuka, tanyoe nèk tanyoe ureueng peugöt dayah, na geujak beuet ngon hana dayah ka lheueh geupeugöt. Sama geujak wakaf cit. Ka lheueh peugöt dayah na geujak beuet cit. Jadi nyang lé ureueng, pakak beuet, Rohul Mudi. Oh, dayah lôn peugöt. Di kamoe sinan tu. Ha, awak kah lah bèk nyoe kajak até ka tari. Kan kita nyang bak biya, lôn watèe nyan teungoh bambah bak kuda. Ha. Untuk jawaban ka jeuet. Ha, ka bèrèh nyan, ka beutôi. Man peue hana yum peue lé, meuyum. Nyoe bina pahala nyang meubuet lé nyoe kan teuma iPhone, beutôi. Nyan inan mana reman deungon baju. Maka jeuet takheun, hai, nyan hana kèe teuma bak ka beulandia. Uroe nyoe reman awak kah. Ah, watèe mantong bak ngoe mainan, ah, watèe mantong na meuruwa, na ka tho kah. Lôn lé. Ha, nyoe hana dawa. Ha, nyoe lagèe meunan. Teutapi nyang gura, geutanyoe ék nan tho. Ha, ilôn hana lôn salah awak droeneuh. Ha, jadi nyang seubeutôi jih meukeue nyoe dubnoe tabeuet, adak beurukon-beurukon dubnoe. Teuma óh watèe dudoe, ilôn ka lôn peugah lôn yue maklumi. Ha, yue maklumi ngon hana lôn, hai kareuna tateupeue mandum. Masa teuka di lôn peugah lôn curhat mandum bak ureueng droe, teutreh nanti. Ha, si. Ka keuh tabagi-bagi pikeran baju-baju sapo, lôn beudôh lôn jak-jak, pat jubru lôn biraya. Baitul Munawwarah. Jadi teungoh tapeugah masalah nyan di u, peugah masalah nyoe bacut. Hai nyoe keuseumpatan. Kon gét na corona kah? Nyan hana corona, hana beuet kan, eh? Pat cara nyoe, eh? Pola simpang. Jatah cara malam nyoe pola simpang. Karena corona, lockdown, lockdown lah. Ha. Oh, watèe lockdown, lok pulang untuk tanya. Allah Tuhan. Jadi udép lam donya nyoe, nyoe ka lagèe nyoe tanyoe udép lam donya nyoe. Terlalu takut jangan. Terlalu berani pun jangan. Kiban jih, lagèe peugah lé Fatty Pera deungoe. Yang sedang-sedang saja. Ya. Ka hana ka lahé geutanyoe lagu nyan. Ya. Aduh. Bèk ka peugah, hana ka lahé lom. Di Darul Aman pane na, miana TV hitam putih. Mupat-pat na TV nyan. Meunyo hana meurumpok kalon album Minggu Kita, dawa ubé raya. Iya, hana terima tolong uji. Sebenarnya ata nyang ipeugah lé awaknyan, nyan ata nyang na dalam kitab. Cuman mereka mengubah bahasa. Apa itu dunia? Kata Ahmad Albar, panggung sandiwara. Ka meunan kah? Ipeugah lé Iwan Fals, biarlah. Biarkan sajalah. Ata Iwan Fals peugah, awai geupeugah lé Imam Syafi'i. Peue geupeugah lé Imam Syafi'i? Biarkan hari-harimu berlalu dengan kelamnya malam, karena tak ada yang abadi dalam dunia ini. Biasa anda. Masalah malam, ngon malam, na masalah droe. Iteubiet mata uroe, masalah malam gadôh. Óh lheueh iteubiet mata uroe, masalah uroe, ilôn mata uroe gadôh lom. Geutanyoe udép lam donya nyoe peue? Wa'budullah, seumah Allah. He. Cuman keu masalah suasana, situasi uroe nyoe lagèe nyoe, pahami beutôi. He. Kiban tapahami, tanyoe watèe lagèe nyoe geuyue meudoa. Ah watèe geukheun geuyue meudoa, meunurot watèe, meunurot masa. Dan bahkan lam kitab awai, lam kitab-kitab awai ka lheueh neupeugah, apalagi ngon masalah lagèe beurita uroe nyoe. Siapa manusia pertama yang memerintahkan lockdown untuk dunia? Nabi Muhammad. Rasulullah. Iza waqa'al wabah, apabila terjadi penyakit wabah, Peue lé wabah? Na beda wabah ngon taun? Beda. Beda pada satu segi, sama pada segi nyang laén. Lagée geutanyoe kheun, tieb-tieb gulée ka teuntée roh u rumput. Tieb-tieb u rumput ka teuntée gulée. Watée takheun gulée, kon u roh, jeuet peumbayang. Jeuet boh trueng. Tieb-tieb taun ka teuntée wabah, tieb-tieb wabah gohlom teuntée taun. Nyan taun nyan saboh jeuneh daripada wabah. Cara peuubat pakriban le macam. Meunurot peunyakét ngon nyan puléh, lagée sakét biasa cit. Lagée sakét geutanyoe biasa, péh tajép ubat nyoe, han puléh ubat nyoe, takheun ubat jih, takheun tajép ubat jih, habéh ubat jih, tabeuet tajép ubat jih. Nyang bék pajoh, resep. Nyang geuyue uet ubat. Bék na reuncana uet resep. Dan bék salah jép, ubat boh bék tajép. Ubat jép bék taboh. Makna jih peue? Nyang tapajoh nyan lagée yue. Tanyoe keunong peunyakét patah, nyan na ubat jép, na ubat boh, wamjam. Nyoe uroe nyoe peunyakét nyang geujok lé Allah Taala, peunyakét lahir dan batin. Tahu tidak? Kenapa? Corona ini walaupun tak nampak, tetapi dia telah menggoncangkan dunia. Begitu hebatnya corona. Malam jih kana lôn tanyong bak aneuk miet, bak aneuk miet teungoh ék-ék, dalam ék, ya. Hebat that corona. Viral that jih, bro. Makhluk terviral 2020, corona. Kiban hi lom tuan. Hireuen deuh. Hana beurita laén. Tinggai beurita apa saja. Nuklir Korut hana soe peugah, nuklir Yahudi hana soe peugah, program, semua program menghilang. Yang tinggal pembicaraan corona. Meunyoe corona nyoe inong, patut jeulamé. Meunyoe Dubno meugah, semua orang membicarakan dia, trok bak aneuk miet. Bisa mengucapkan corona, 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 corona. Meunyoe jih nyan aneuk inong, Dubna tari padub jeulamé. Soe nyang jatah jeuet keu lakoe jih? Nyan meunyoe jih inong. Teukeudi meunyoe jih taun, Dubna brok muka jih sehingga mandum ureuëng peugah jih. Nyang jelas, deungon na musibah nyoe, tanyoe hana tameulucu-lucu deungon peunyakét. Teutapi tapeugah lagée nyoe, putra, tanyoe peureulée hiburan, bék jeunuh, bék suntok. Kai nyoe meunyoe teukeudi kan? Meunyoe teukeudi corona sabe-sabe, tapi meunyoe ka brat laju-laju. Itu pokoknya aman lah. Na ureuëng kheun, nyoe ya, sabab ka lôn keunong droeneuh. Hanya ka keunong kiban tapeugah na. Keuneuk plueng ka hana pat plueng. Ilôn meunoe ju ka lôn peugah. Ilôn pribadi lôn, tapi ilôn hana, ureuëng droe hana lôn, lôn. Pribadi lôn, kalau dengan corona ini aku bisa mendapatkan ridha Allah, kenapa besok malam ini juga saya siap? Droe cit bah lah. Bèk ngomong, beujeulaih, ya. Teukeudi. Ha, meunyo lagèe lôn, bèk teukubi peurintah tu kakon. Ha, malam nyoe peugah lagèe lôn, teukubi pun tiban cit bah. Malam singoh uroe. Ya, habéh. Ataupun singoh, meunoe. Geutanyoe kan na tameurati. Nyan bèk salah-salah, tanyoe na tarekat teuh. Na neubi tarekat lé Abu Mudi, na neubi tarekat lé Abu Kuta, na neubi tarekat lé Ayah Sop, tarekat zikir teuh, tarekat Syatariah. Abéh daripada rateb ka na takheun mandum. Maka, lam watèe keuseumpatan nyoe, tolong amalkan apa yang telah kita baca. Bèk baca-baca mantong. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu. Insya Allahu ta'ala minal aminina bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi ورضاك مطلوبي. أعطني محبتك ومعرفتك إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني محبتك ومعرفتك إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني محبتك ومعرفتك. Kenapa kamu begitu takut dengan corona? Padahal terkadang-kadang dengan corona itu kamu bisa mendapatkan ridha Allah. Akan panik. إلهي أنت مقصودي, ya Allah. Lôn tinggai dalam dunia nyoe deungon udeb he. Nyoe geutanyoe kon ureuëng seunang. Nyoe geutanyoe mandum nyang na teubalée nyoe, kita bukan orang yang hidupnya penuh dengan kemewahan, tidak. Saban teuma tu. Tajak piléh aneuk yatim rata leungkik tapuwoe keunoe dayah. Yang penting awak nyoe bék deuek keu masalah tanyoe meukarat hana masalah. Kenapa kita mau tajak mutang péng rata sagoe padahai ngon tabayeue ta? Kenapa kita mau? أحسنوا عملا. Semoga deungon ata nyoe, ya Allah, beujeuet keu amal baik kamoe. Kon nyoe nyang keuneuk peugah. إلهي أنت مقصودي, ya Allah, lôn meuudeb lagée nyoe dalam dunia nyoe, saya tidak berontak. Kamoe nyoe hana meuprotes, ya Allah, di ateueh keubijakan Droen, karena Droen adalah raja kamoe. Kamoe ka lheueh meupeugah dalam tieb kamoe seumayang, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. مالك يوم الدين. Tapi tapeugah lagi. Kenapa tanyoe hana pengakuan dalam hati? Kenapa sebatas di bibir sahaja? Kenapa jiwa geutanyoe hana pernah diakui lagée dibaca lé lidah geutanyoe? إلهي أنت مقصودي. Ya Allah, lôn tujuan ulôn tinggai lam donya nyoe keu Droen, ya Allah. إلهي أنت مقصودي, Engkau adalah tujuanku. Taduek lam donya nyoe dubnoe phét sakét. Udeb deuk-deuk droe susah, rangoe lagée nyoe macam. Dia, ya Allah, hana peue-peue. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا راد لما قضيت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Na aturan nyan. Bék sombong. Iya keu corona, karena ngon corona nyoe maté kah? Nyoe ureueng nyoe, nyoe gara-gara nyoe iya keu corona kah? Teurimong ék si keu maté ureueng. Meunyoe teukeudi Allah Taala hana geubri ujeuen meudua thon, maté teuh si mandum hana iya. Meunyoe Allah Taala geuneucabot corona geugantoe deungon khueng, meunaleueng hai timoh, meuninggai teuh mandum cit. Meunyoe Allah Taala geupeutreun peunyakét seungkak nafah, geuseutôp oksigen, maté teuh mandum cit. Kalau kamu takut kepada Allah, kenapa kamu tak salat? Peugah bak babah, ya keu Allah, seumayang tan. Peugah bak babah, peugah bak babah, ya keu Allah, taubat hana. Kamu itu pengkhianat. Kamu itu pembohong. Kamu itu penipu. أنت الكاذب. Kamu telah menipu dirimu sendiri. Kamu itu menzalimi dirimu sendiri. Peugah geutanyoe hana ya keu Allah. Peugah geutanyoe, dan peugah geutanyoe ya keu Allah. Hana ya keu corona. Seumayang hana, hana soe patéh nyan. Geupeutreun seumayang lé Allah Taala, teumasok jawaban pakon geuyue seumayang, bék keunong corona. Ingat malam nyoe tapeugah. Rasulullah geujak cok seumayang, neuyue jak cok lé Allah. Untuk apa salat ini diturunkan? Kenapa salat ini perintah? إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Dengan salat inilah, salatlah, jagalah waktu salatmu, jangan engkau perlambatkan salatmu. Kenapa? Karena dengan salatlah kamu bisa selamat daripada segala bentuk kejahatan, termasuk kejahatan iblis. Di antara kejahatan iblis, corona. Corona nyoe iblis. Meunyoe ipeudeuh droe, hana payah keunong, maté ngon taeu. Dum ureueng meuninggai uroe nyoe, ngon gara-gara geudeungoe corona. Meunyoe ureueng na keunong jantong, gaya nyan beuna ju. Gaya juah lé nyan uroe nyoe. Na ureueng 68 thon umu, mé rumoh sakét. Nyan keunong peunyakét asam, keunong peunyakét seunak ka i gampông, trok keudeh. Cara tes corona, tarék nafah. Beugöt tiga, peutheun 10 detik. Man ureueng teuka nafah, peutheun 10 detik, meuninggai. Nyan kawai ka corona, kalau trok corona, corona nyan terus. Kan nyan masalah jih. Geuyue seumayang, pakon sigohlom seumayang na tui seumayang. Kenapa ada perintah wudu? Mah na geupeugah lé Rasulullah, "Meunyoe gata peureulèe teuseulamat daripada semuanya, beurwudulah." Nyoe uroe nyoe teubiet jak-jak barangkaho, lôn peugah ka lheueh dan sabe-sabe lôn peugah ata nyoe. Meunyoe ka nyoe dayah tidak wajib, dari beurojih-beurojih wajib tui seumayang. Nyan peraturan inoe dayah bak kantô, begitu peugah pendaftaran, termasuk aturan resmi inoe dayah tanyoe, wajib wudu 24 jam. Kenapa? Karena virus ini yang telah diakui oleh medis, dia berpindah dari satu titik kepada titik yang lain untuk mencari organ-organ fatal, organ-organ vital dalam tubuh tanyoe, organ penting dari 4 jam ke 4 jam. Dari inoe, 4 jeuem, iminah lam rukung 4 jeuem. Dudoe, iminah lam paru-paru 4 jeuem. Olehnya, iminah bak jantong 4 jeuem. Ninggai 4 jam 4 hari, 4 jam 4 hari. Bacut-bacut. Nyang inan ija. Tanyoe di dunia seumayang, nyoe lôn peugah. Bak ureueng droeneuh dan sira lôn peugah keudroe. Peugah bak keuluwarga, "Usikum wa nafsi bitaqwallah, wa iyyakum bitaqwallah." Lôn peugah bak droen dan lôn peugah bak lôn, beuyo tanyoe keu Allah. Meunyoe yo tanyoe keu Allah, wudu, nyan peurintah Allah. Pakon dalam syariat Islam nyoe na geuyue meuwudu, na corona mah na soe jaweueb watèe nyan. Até tueng seumayang pasoe ié lam idong, istinsyak geuh. Tarék bupanyét beutiga, bah peudeh keudeh idong, óh lheueh nyan hié. Óh watèe rhah babah beukumur-kumur, bèk tamop-mop tok, geuyue tangan, beumeuputa-puta, yadri, beuputar-putar air dalam rukung, óh lheueh nyan rudah tiga kali. Óh lheueh nyan tueng seumayang. Óh lheueh nyan, óh watèe tarhah ulèe, nyoe ka trok watèe untuk tamai surah sunat watèe tarhah ulèe beumeurata mandum ulèe, lagèe dalam Abu Hanifah. Peue sabab? Hari ini cuaca panas. Dalam Islam na uduk geukheun uduk bardé. Putra meuleupie-leupie. Meunyoe takira badan tanyoe hana mangat, tanyoe hana teunoh keuneuk pareksa u rumoh sakét, boh jiniep ngon peue tensi, meutensi darah ka na han sép. Ya. Gadih-gadih na, gadih ka han sép baterai. Hai rumoh sakét keucamatan. Ya. Mubizin ka na hana timang cit. Ulôn keuneuk tes corona, meunyoe takira badan tameuri hana aman, badan geutanyoe meuri hana sehat, jak bak kulah. Jak bak kulah, teungoh seumayang beubeutôi, dan niet, lagèe niet biasa, teuh uduk nyan. Óh lheueh nyan watèe rhah ulèe, tarhah beutrok keunoe likot, óh lheueh nyan taputa keunoe ukeue, beuna meulhèe geuh. Ka trok ie seumayang, gohlom mantong nyeri-nyeri badan, jak tueng lom. Nyan ubat. Ubat pertama maka uduk. Peugah bak aneuk, peugah bak keuluwarga. Dalam Islam, cuci tangan ada, an-nadhafatu minal iman. Leubeh sempurna beuruduk. Dan kalau tapeugah peraturan, kita nyoe dalam masa-masa dalam dua lhèe uroe nyoe karena suasana lagèe nyoe. Cuma nyoe termasuk malam nyoe tanyoe tamusyawarah. Adik-adik tanyoe nyang na i dayah nyoe tiban cara tacok sikap, bentuk taduek rapat ya. Peue tayue woe ayo. Teukeudi miet tayue woe lom nyang na beban lom meunoe. Aneuk miet nyang hana ma hana yah nyoe hôi woe. Hai dayah tanyoe na aneuk miet. Jih mak nyang nampat, yah nyang nampat. Mak ina, yah ina, teuma hana idoho. Na inoe dayah tanyoe. Nyoe jih hôi jak. Óh lheueh nyan na aneuk miet nyang yatim. Na aneuk miet nyang iwoe bah tayue hana idoho. Óh lheueh nyan aneuk miet laén beuki. Kalau seandainya aneuk miet nyoe tayue woe, maka singoh beungoh neubantu ulôn siat neupeungon dewan guru. Artinya hana payah mandum untuk tapeugah haba ngon wali murid. Oh, meunyoe teukeudi tapeugah, bèk iwoe sabe peue jak woe teuma, bèk iwoe gampông ka hana seulamat cit. Tinggai inoe dayah aju. Doa inoe ramé-ramé, keu masalah makanan awak nyoe ka seumiké ramé-ramé. Sabab meunyoe teukeudi meunyoe biet-biet, nyoe suasana nyoe genting, trok bak tingkat ditakuti, ka lagèe-lagèe bak gob, hanjeuet lé toe-toe. Óh lheueh nyan makanan awak nyan sama dengan ka payah tapeudeh dapur umum dan lain-lain. Peudeh dapur umum, soe teungoh nie tanyoe siat, bang-bang selesai. Tameudoa bubagaih selesai. Nyoe cobaan nyoe geubri lé Allah Taala menyeluruh semuanya sama. Cuman geutanyoe ingat, tinggal dalam dunia nyoe tateurimong lagée nyoe hana berontak. Karena kita, tuntutan geutanyoe Allah. Ya Allah, lôn teurimong geupeue karena tujuan lôn droeneuh. Wa ridhaka matlubi, ridhamu yang aku tunggu, ya Allah. Tanyoe taduek lam donya nyoe tapreh pajan ridha Allah. Meunyoe Allah ka geuridha, göt maté laju. Bék lé talakée udeb singoh. Sabab singoh gohlom teuntée ridha, gohlom teuntée Allah Taala ridha keu geutanyoe, gohlom ék tapeubuet ridha. Meunyoe malam nyoe Allah Taala ka geuridha, nyoe teungoh tabeuet. Meunyoe intan teungoh tabeuet nyoe ridha Allah, ya Allah, matikan aku sekarang, tak perlu besok. Maté geuteurimong lé Allah, kadang geuteurimong, kadang hana. Yang jelas janji lagée that. Wa ridhaka matlubi, aku tunggu ridhamu ya Allah. A'tini mahabbataka. Ngon deungoe, bék teuka susah teulok. A'tini mahabbataka. Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak droeneuh. Talakée bak Allah, lheueh tameurateb ka sabe nyang takheun. A'tini mahabbataka. Pakon kheun-kheun tok hana amai. A'tini mahabbataka. Ya Allah, berikan kepadaku sesuatu yang Engkau cintai. Meunyoe deuh tadeungoe, cit bah, geukheun lé Allah, "Ilôn hai bah, galak ku kah beukeunong corona." Meunyoe keunong corona malam nyoe kah, singoh beungoh tamong syeuruga. Ureuëng kiban? Ma awak nyoe hôi jak? Ma aneuk nyoe ki? Nyang keu nyan. Ha? Maté kuingat keu awak nyoe. Dak ilée ya that. Ha. Bék nyan. Geupeugah lé Allah, "Lôn ridha lôn keudroe keuh." Deungon syarat lôn ridha keudroe, nyoe nyang tadeungoe, teukeudi. Dan geutanyoe ureuëng meuiman meunan ka sama. Tidak ada pemberian Allah kecuali nyan geuridha kepada geutanyoe. Geubi kaya, geubi gasien, geubi sakét, geubi susah. Pemberian Allah kepada orang beriman itu untuk menambah nilai kebajikan. Hana nyang gak jok atah hana göt keu geutanyoe lé Allah. Pakon geuyue niet lagée nyan? Supaya kita aman daripada semua praduga yang tidak pernah ada benarnya, apalagi menyalahkan Allah. Ha, lagée nyan. Geupeugah lé Allah Taala, "Lôn ridha keu keudroe keuh. Nyoe malam nyoe lôn ridha keu droe. Tapi ridha lôn, aneuk kah, peurumoh kah, hareuta kah, kucok mandum." Nyan kiban? Ikhtiar nyan kiban? Hai meunoe bék na kheun teuh, bak kée sabe geutanyoe. Am tanyong bak awak nyoe dia tu. Kan hana lôn tanyong bak awak nyoe, nyoe dua tilée. Bak SA pun ka tanyong pakui ta. Ah, tapreh ridha Allah. Meunyoe lagée nyoe bersikap, maka alhamdulillah. Coba nyang tanyoe peugah nyoe bubit-bit. A'tini mahabbataka. Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak droeneuh. Dan bahasa lôn meunoe kon kareuna uroe nyoe lôn peugah lagée nyoe. Ilôn gohlom lôn meukeuluwarga mantong lôn imudi dan bahkan awai-awai ureuëng droe nan deungoe ilôn nyan bahasa droe lôn. Lôn marit lagée meunan kareuna teungoh lôn paksa jua. Sering that kon lôn musu watée beudiyong dan entak ngon lôn nyoe kon hana tamusu. Mantong su nyan. Hana tapinah lom. Ya Allah, nyang lôn butuh droeneuh, ya Allah. Saya tidak membutuhkan selain daripada-Mu. Ya Allah, kalau Engkau ridha kepadaku dengan apa ada yang ada dalam iradah-Mu, aku terima tanpa protes, ya Allah. Tetapi aku mohon, jangan Engkau biarkan Engkau tidak mencintaiku. Ya Allah, lôn siap. Meunyoe hana siap, ya Allah, neutamah keukuatan lôn, hana teukaboh. Ya Allah, meunyoe hana siap lôn, neutamah keumampuan lôn, neutamah keberanian lôn, ya Allah, untuk membenarkan keputusan Droeneuh. Ya Allah, ambil apa saja yang ada padaku, tetapi yang aku mohon, ya Allah, jangan Engkau pisahkan iman dan Islamku. Ilôn teukeudi meunyoe geucok mandum, hana masalah, cok. Memang ata droe keu Allah Taala, peue nyang ata geutanyoe. Ata nyoe pinjaman siat bak geutanyoe geujok lé Allah. Bék meuikat tanyoe deungon ata nyan, sehingga tajak peuleueh Allah. Tajak ubah Allah, tajak cok ata nyoe. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Hai. Bék gara-gara aneuëk peurumoh nyan talông jok tuwoe keu lôn kapiléh awaknyan. Hai ureuëng nyang beriman ka jipiléh, kapiléh lôn peue kapiléh aneuëk, kapiléh lôn peue kapiléh péng, kapiléh péng, kapiléh lôn peue kapiléh hareuta, kapiléh lôn peue kapiléh keuluwarga. Meunyoe kapiléh awaknyan ka keubah lôn, wa ulaika humul khasirun. Kapreh nuraka lôn na geuh. Hana peureulée, cok mandum. Syeuruga neuraka tageujok lé Allah. Nyang talakée bak lé geutanyoe peue? Ridha Allah. Ya Allah, kalau Engkau meridaiku, maka aku terima di mana pun Engkau tempatkan diriku. Siap geutanyoe meunan. Meunyoe siap lagée nyoe, berarti insya Allah geutanyoe ka aman. Man, na mudah katanya. Membicarakan itu tak semudah menerapkan dalam kehidupan. Teuma sering tapeugah-peugah, ata nyan na trok. Berarti meunyoe ngon corona nyoe tanyoe geubi ridha Allah, kenapa takut? Bèk na ureuëng jak kheun, ha? Tantang teuka peugah haba nyan, aulia, aulia baroe meugoe. Ampôn lé. Corona ya teh. Corona nyan ka makhluk Allah. Nyang yue keu droe ka Allah. Ko ya teuka corona. Mai gob nyang ka kayô pakon. Hana takon pih, man meunoe, até na corona pih haglon tenda i rumoh. Meunyoe ka ijak corona u rumoh nyan, nyan man saboh rumoh. Tinggai inan di gampông. Udah ngalém di rumoh jarak. Ada lagée nyan keujadian nyang ka uroe nyoe. Ka lheueh buet kalau ka lagée nyan peugah lé ayah baroe. Na urat tanya. Nah, ayah, peue tapeuyö droe keu corona, peue tapeuyö droe keu Allah Taala. Hai keu Allah Taala tapeuyö droe. Meupakan tapeuyö droe corona? Corona nyan geuyue droe lé Allah. Meunyoe tanyoe yö keu Allah, beuyö keupada makhluk nyang geuyue lé Allah. Kon yö keu corona, yö keu Allah karena ka geupeurintah. Lagée tanyoe yö keu ureuëng chik, jaga adab ngon ureuëng chik, bék takheun barangkapeue keu ma. Pakon yö keu ma, ma nyan kon ureuëng chik, man beda sagai. Tanyoe gobnyan peulahé. Rot ureuëng saban, ma teuh manusia, tanyoe manusia. Santôn lam donya nyoe. Gobnyan wajéb seumayang, tanyoe wajéb seumayang. Tapi tanyoe aneuëk, hanjeuet barangkaho ngon ma. Soe yue? Allah. Tateunak ma, berarti geutanyoe talawan Allah. Ka meunan? Meunyoe memang hana yö keu corona, hana masalah. Na ureuëng geupeugah céh na yö keu corona. Corona nyan sabab makhluk. Keu rimueng ya. Kai rimueng ba aku. Apa kan keu rimueng ba keu corona? Na ba? Kan corona hana deuh. Boh ka jeuet corona hana deuh. Ci jak u pulang siat. Malam nyoe, droeneuh jak u pulang siat. Ho, nyan keunan laweueng nyan. Pakon, bak, tiket bak, oh, kuya keunan. Pakon, meurumpok ngon burung di gua nyoe. Man kan sama cit corona ngon burung di gua nyoe, na deuh ni. Nyan teungku lewat bahasa. Meunyoe memang hana yö keu corona, keu ulôn seudong yö. Hana yö keu corona? Hana. Tacok uleue saboh. Ha, nyan yö. Oh, kubék. Kalatah hana gob, kai keu, oh, punya uleue. Hai uleue nyan ata geupeugah lé Allah. Tapi Allah Taala ka lheueh geutham, "Jangan kamu bermain-main dengan benda ciptaan-Ku yang benda itu dapat membinasakan dirimu." Na perintah dalam Al-Quran, "Wala tulqu bi aidiyakum ila tuhlikah." Jangan biarkan dirimu, jangan engkau campakkan dirimu dalam kebinasaan. Hanjeuet. Racun ciptaan Allah. Bék tajak ngon racun nyan. Meunyoe tanyoe yö keu Allah, bék pajoh racun. Pakon meunyoe tapajoh racun, maté. Geukheun bunuh diri. Maka jangan terlalu berani. Ka lheueh na, ka lheueh geuseudel mandum. Nyang ka jeuet, geutanyoe han geubi jiôh deungon lhée macam iéleumé. Iéleumé tauhid, iéleumé tasawuf, iéleumé fiqah. Nyoe lhée macam iéleumé nyoe wajéb ubah peue laén untuk muphom nyoe bék hana meupat dong lagée keujadian uroe nyoe. Nyoe geutéh lé Allah Taala. Geulantoe neupeugah lé Allah Taala peue? "Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa." Dan sesungguhnya dunia ini hanyalah permainan semata-mata. Nyang na dalam dunia peue? Zina, sekedar hiasan. Pura-pura, penampilan tidak selamanya menunjukkan keaslian. Ka teuntée watée jih isok bajée meuhai jih ureuëng kaya. Kalau Agak dari pinjam. Na ureuëng. Taturi tanyong ureuëng nyan. Ipakée bajée peumahan. Ipeugah, na lé péng ni. Peugah, awak bloe jih that mahai. Beutôi ka ulah. Angkai nyang mahai. Memang iya. Nyang beutôi teupo ka pakai. Ata droe teuh hai beutôi sih. Pakon hana hi. Sabab nyang hi tanyoe ka nyan. Penampilan tidak selamanya menunjukkan keaslian. Gohlom teuntèe ngon Qatari gèt akai. Nyoe nyang gohlom-gohlom kawin lôn peugah, hai adoe meutuwah ka mita peurumoh bèk nyang tari. Meunyoe peutat tari nyan peureulèe keu kah. Lé aneuk kah hana kupuai mai tari. Pakon? Meunyoe mai tari, tari mi hai rupa pajoh. Meunyoe peurumoh kah jiteupeue droe tari, nyan aneuk keuh tari mi hai rupa ruboh. Pakon? Jak bak dapu aku. Mak, datang. Bèk meu. Karena ureueng kheun, ikèe nyang hana tari, hana kumeukawen. Nah, baru kumeukawen, ikèe nyoe lagèe nyoe. Nyang hana kurumpok lagèe nyoe, hana kutem lom. Hana peureulèe, peureulèe tari nyan siat. Pajan uroe nyang intan linto. Ih, beuna sibacut. Bèk meuh keu kamoe na kata nyan julée tanyoe barang-barangkali kon hina makhluk Allah. Artinya, peureulèe nyan tari bacut. Bèk sampai watèe na aneuk miet jaga teungoh malam, iklik. Gara-gara itu mai. Nanti bahaya. Iklik. Tak pikir kan? Pakon iklik. Padahai teukeujot i. Ngon soe teukeujot? Ngon mai. Nyan pih bèk cit. Itanyoe nyang na aneuk, nyang na adék inong, tapeugah, "Hai adoe, kon lakoe ganteng nyang peureulèe keu kah, lé aneuk kah nyang jipeureulèe lakoe nyang tanggong jaweueb." Itanyoe ureueng inong hana, itanyoe ureueng agam, kon peureulèe nyang tari-tari that, nyang tapeureulèe lé tanyoe, nyang jipeureulèe lé aneuk geutanyoe, mak nyang ada gaséh sayang. Man meunyoe ma lewat tari, 3 minggu tiga itamong bak salon. Nyan hai rupa peurumoh aneuk. Teumandong aneuk teuh jak bak pulai jingklot. Pakon? Bèk li cèt ukèe ya. Ngon kayu peudong ulèe pulang pula. Até nyang na. Siat sagai katanya. Jadi bèk silap teuh, cit nyang lé bak ureueng kalheueh-kalheueh. Ha, nyoe ka awak droe nyang gohlom-gohlom. Ha, teuma di awak nyoe nyang kalheueh-kalheueh, ramé nyang ka teulah-teulah tu. Di awak nyoe nyang kalheueh-kalheueh, ramé nyang ka teulah-teulah. Teuma ipeugah sagai hai jeuet. Pulang bak lôn ka lôn tham sabab ureueng nyan. Ya, ya, peugah data-data, ya, biar droe keu miaka nyan, apa lagi tu? Kon meunan, tanyong laén lé jeuet. Ha, kamoe nyoe, tiga nyang teukeulih na jadi nyang meunoe dah. Lami peugah juga keh, woi, ha. Ha. Man daripada putôh ngon, kon kata ju. Dudoe takheun, nyoe ka kan? Ka, bit, bit. Meunyoe kutupeue masalah babak saya kuproblem. Meumasalah, masalah. Tateupeue masalah. Cuma hana peugah-peugah teuka. Pakon kok keunong droe. Arti jih tanyoe lari daripada kehendak Allah Taala juga jangan. Hai meunoe-meunoe, teuka peurumoh, teuka corona. Hana payah, ya. Tajalani mantong, insya Allah akan ada kemuliaan geujok lé Allah. Maka dunia nyoe adalah permainan. Contoh bacut malam nyoe tapeugah, dengan datangnya corona, siapa yang mendapatkan kemenangan? Siapa yang bisa tersenyum hari ini? Tak ada. Tapi na hikmah bacut-bacut tapeugah nyoe. Ngon na corona nyoe, Israel diam sebentar. Walaupun uroe nyoe na berita beuklam awak Israel ipeuthak hom. Itimbak lom ureueng Palestina. Deungoe dalam status bahaya nanggroe uroe nyoe deungoe cobaan, Israel nyan memang jih makhluk beutôi-beutôi biadab. Jengkel jih deungon keuadaan droe. Teutapi watèe phon trok corona, mandum ka meusoe. I Cina aman, ureueng Islam i Cina, gobnyan meuibadat lé ka mangat lagèe biasa. Ngon peunyakét nyoe tajaga tanyoe. Óh lheueh nyan awak Islam Rohingya aman bacut, óh lheueh nyan ureuëng Islam nyang na di India aman bacut. Hai peue aman, hana ipoh-poh geulée, hana ijak picrok, ijak lét deungon lumbeng lagée uroe nyan. Ngon kareuna corona. Berarti Allah Taala uroe nyoe keuneuk peugah, mungken doa tanyoe ka geuteurimong, teuma watée geuteurimong lé Allah Taala, na lah bacut-bacut sapeue. Nyang nan mantong ka taceumeucah, tabeudôh geutanyoe taceumeucah. Teuma kon na nyang teusakiti, ngon sabab tanyoe tapeugleh lampôh, na nyang keucewa. Soe nyang keucewa? Paleng kureueng tikôh. Keucewa jih. Hana mampu lé manusia nyoe. Siat geutanyoe duek ka geucah, sigoe nyoe hareuta gobnyan, dek ma geuyue. Itu na lé tikôh. Tapi dia tenang ni. Teungoh mangat ibi-bi mo manök ka tamé tempo tanyoe. Hana mampu lé, peue gak koh bak u tanyoe, mampu jak manusia hana utak. Nyang tahu tu, tikôh. Jadi biasa jih nyan, ha? Na teupeh bacut-bacut teumpat. Ha. Ata biasa nyan ka tameudoa bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neupeuaman ureuëng Islam, neubantu kamoe ureuëng Islam, kamoe na teunaga, ya Allah, kamoe na keukuatan, neukirém teuntra drone, ya Allah, nyang bèk itroh lawat." Paih geukirém, paih corona. Hana ngeulawan. Ini geupeugah lé Allah Taala. Nyan ka lakée lom ka. Ureuëng nyan ka lakée teuntra, nyoe ka pujoe. Kan, bèk meunoe, ya Allah. Ibarat. Maksud teukeudi geupinah corona, geumé angén badée, imé gampông, simalam, lhée boh gampông imé rumoh. Nyan jeuet nyan. Gampang tinggai ya Allah. Geumé ie, meusidroe hana timoh peulampông. Nyan pih hana timoh. Bèk meunan. Kiban nyang beutôi, ambil hikmahnya. Dan Allah Taala sira geujaweueb, hana yum donya ka. Nyoe uroe nyoe na péng hana ka teuho ba. Tanyoe le that péng peue keuneuk bloe. Tanyoe meuseudeukah, uroe nyoe ureuëng hai jeuet tueng. Tacok péng teuh 20 juta kan tajak meuseudeukah bak ureuëng. Nyan hai jeuet teurimong. Pakon? Sabab ka lheueh na beurita, corona paleng le bak péng. Nyan ureuëng dia icok plastik. Manoe teurimong seudeukah? Nyan teurimong seudeukah, ibu. Uroe nyoe le péng teurimong seudeukah hana soe tueng. Cuma nyoe lôn peugah bak awak droeneuh. Ha, nyang na péng, ilôn mantong kutueng. Utang keramik, utang keramik seumeujid, gohlom glah. Oleh na utang bacut-bacut sapat, gohlom glah. Meunan na reuncana meuseudeukah, dalam masa-masa minggu-minggu nyoe, buleuen-buleuen nyoe mantong kutueng. Gohlom teuntèe. Bèk deungoe meunoe, biar pat na seudeukah bacut, tapi lam krueng keudeh. Pakon hana jeuet cok lé. Nyoe droe teuk na soe teurimong. Tameuseudeukah makanan keu ureuëng han jeuet laju. Pakon? Iteupeue bak geutanyoe kadang-kadang, ya gob, hai lagèe nyang ka i Jawa. I Jawa na keujadian ureuëng jak jok makanan hana soe cok. Iya, terjangkit penyakit. Maka hana asil lé tameuseudeukah. Berarti Allah Taala ka geutôp. Ngon keujadian nyoe Allah Taala ka geupeudit pintoe rahmat. Tanyoe meuseudeukah uroe nyoe ka agak payah bacut. Tanyoe jak umrah jangan teuhah Ka'bah lé. Ka itôp Meukah, barô jih teuka pakat murah, peugah jak ukeue. Nyoe uroe nyoe ka pura-pura peumiet-peumiet umroh, na lom. Teuka cok keusimpulan, leumo-leumo keu uroe, niat umrah, ka itôp, muphom cap ka. Uroe nyan teuka pakat, jak umrah, padum koh, 30 juta, dua boh keubeue. Memang geutanyoe sabe-sabe teukeujot, Ngku. Sabe-sabe teukeujot, watèe hana lé. Nyoe gohlom trok dajeue, han, ka yo-yo galak ureuëng teurimong seudeukah. Meunyoe bit ka trok dajeue, ibeudôh ureuëng nyang seudeukah, padum lah. Jadi, ini hana peue biya singoh tajok sigoe. Paih neupeuteubiet péng droeneuh, meusigoe ngon trok dajeue, soe cok? Nyan, teuka mandum ka taplueng. Nyoe uroe nyoe nampak, tidak ada kekuatan manapun, senjata kalah, kimia kalah, sains salah, mandum-mandum uroe nyoe salah dan kalah. Kekayaan dunia tidak ada harganya. Oh watèe geubri peunyakét lé Allah, bèk ôk geujok peunyakét. Tahukah kenapa penyakit ini begini, begini bentuknya? Ha, ingat dan peugah siat bak-bak syedara geutanyoe, bak-bak ngon geutanyoe. Corona ini adalah jawaban Allah bagi orang yang berbuat dosa secara sembunyi-sembunyi. Pakon na taun? Karena na zina. Asai ureuëng ka jimeuzina rata lumpik, ka jipeugöt zina nyoe keu permainan udeb, maka sabe-sabe dari jameun keu jameun, Di antara sebab turunnya wabah, di antara sebab keluarnya taun, peue sebab? Karena banyak orang yang berbuat salah besar secara sembunyi-sembunyi. Korupsi. Nyan cuma-cuma merampok secara terang-terang. Oleh nyan sogok menyogok, nyan dosa besar secara terang-terangan, tetapi tertutup. Nyoe geujok jawaban lé Allah Taala. Om nyang laén-laén lah. Nyan na taria droen peugah, nyan ka droen peugah, nyan ka droen peugah. Ai, na kitab nyang hana-hana tapeugah. Geujok lé Allah dan ata nyan geujaweueb. Meukiban cara tahadapi, ka lheueh geubri jawaban lé Saidina Ali. Meunyoe tanyoe ureuëng beriman, tanyoe ureuëng Islam, ahli sunnah wal jamaah, teurimong haba Saidina Ali. Peue geukheun lé Saidina Ali? "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wa ma rufi'al bala illa bi taubatin." Tidak turun azab, tidak turun bala kecuali disebabkan dosa besar. Maka cara mengobatinya, kalau kamu ingin ini cobaan cepat menghilang dan tidak terangkat ini cobaan illa bi taubatin, kecuali dengan taubat. Peuleueh doa, peuleueh istighfar, bék lé tinggai-tinggai seumayang. Lagée tapeugah bunoe, nyoe doa sana suboh that. Jadi tueng seumayang beuna sabe-sabe, jaga makanan beugét, bék tacaci maki, cara pemerintah nyoe ka leubeh beutôi. Pakon Nabi ka lheueh geu-lockdown jameun, geu-lockdown Madinah. Na ureuëng peugah peunyakét taun keu hai tamong Madinah, hana dawa. Nabi ka lheueh neulakée bak Allah, "Ya Allah, bék neupeutamong peunyakét taun keunoe Madinah." Memang hana itamong taun, tapi wabah itamong. Karena wabah leubeh leluasa dan leubeh rayeuk, leubeh umum daripada penyakit taun. Maka di Madinah jameun na keunong lepra. Na keunong peunyakét kolera. Ka awai-awai tanya. Nabi neupeugah, "Orang yang telah kena, maka jangan keluar rumah. Orang yang belum kena, maka kamu jangan masuk dalam rumah." Meunyoe teukeudi ka tateupeue lam gampông nyan na peunyakét, bék tatamong, saba lé siat. Awak ureuëng lam gampông, bék lé teubiet. Saba lé siat sapo. Pakon nyoe cara nyang geujok lé Rasulullah. Oh, na ureuëng peugah, nyoe meu lockdown ho tajak, aneuk miet deuk, peurumoh deuk, macam tu. Ka pulan, ka puléh. Hai bunoe haba hana yo keu corona. Peuyö droe keu Allah, man keu deuk pakon yo deuk. Hai nyan, hai haba mayang-mayang, nyang nyoe pakiban, tameusaba-saba syedara meutuwah dan sapo. Han geupeudeuk tanyoe lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ka lheueh geumeujanji lé Allah. Allah telah menjanjikan pada geutanyoe mandum. Peue geumeujanji lé Allah? "Aku telah menyediakan rezeki bagimu," tapi Allah hana geumeujanji gaji geutanyoe berapa. Allah tak menjanjikan gajimu berapa, tetapi Allah telah menyediakan kebutuhanmu yang kamu butuhkan. Man han seb, nyan karena nafsu. Dunia kebutuhan, akhirat adalah tujuan. Bék sampai gara-gara kebutuhan geutanyoe melupakan tujuan. Semoga na hikmah. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.